Nos ta bezig ku un proyekto pa mañan en dor ku esei nos fundashon Aruba Panama Foundation nos ta trese hopi di nos alumnonan ku ta toka pa un par di aña tambe. Nos tin un par di hopi nobo un par di lunanan so pero nos nos ta laga nan toka tog djis pa Aruba wak kon fásil i kon ku kuanto smak nan ta nan ta tuma e instrumento e panki. E aña aki nos ta hasi 83 aña. Wèl mi por bisa bo ku nos tata tin karnaval 83 aña pasá. Kaba. I esaki ta e hendenan ku tabata no nan mes Físico pero nan nan ta descendiente di e hendenan aki. Osea pa mi ta un honor pa mustra e principio eigenlijk y e continuacion di un legado pasobra esaki ta un legado e ta. Ora el a cuminsa cu The Aruba Invaders, somewhere somehow mi tambe tabata envolvi den esai, subi escenario cune na aña 73, mi a toca clasico na steel pan William Tell enzovoort y mi mama tabata dirigiendo full e orkesta, dus e tempo ey mi ta tocando y pa mi sigur ta un honor y un must pa mi tene bibu, pasobra mi a pasa den locual el a pasa den anto amo a sigui cune anto mi ruman tambe a join anto ata nos ki dus henter e cos ki di 70 aña nos ta aki tu bay. Nos tin basta aña caba ta organisa diferente evento na honor di e legendario pionero di steel pan señor Edgar Connor que en paz descanse y e nomber di e evento ta hiba Honor to Connor di cual nos ta organise na Paseo Herencia den luna di augustus cu ta Honor to Connor Steel Band Celebration y Durante comienso di aña nos ta celebra e birthday di Edgar Connor, anto nos a haci un evento cu ta yama Honor to Connor Steel Band Extravaganza cu ta tuma lugar mayan akinan na Charlie's Bar. Nos ta invita henter pueblo di Aruba pa bin mayan Charlie's Bar di seis or media tardi e musica ta cuminsa resona den cayanan Main Street di San Nicolas. Nos tin un bunita escenario, nos tin artistanan invita. I nos ta spera ku famianan por yega ta orario trempan ku muchanan tambe por bin, pasobra e ta di seis ora i mei pa nuebe ora i mei di anochi.